Okay. Round 1. Galingan nyo, naka-live kayo. Side inbound by Rivera. Pass to Anarreta for the long three. Anarreta patches of throw. Maagang buhay naman, no? Jimbo. Crossover, haras by Anarreta. Jabok. Sa gitna, nasundutan. Pass break to steal by Harvey. Haba ng galamay. Anarreta on behind the back by fake on the traffic sa ilalim na istilan. Lord. Pass to bagong muka. Easy layup by bagong muka. Jim libreng-libre, tumingin pa sa kalaban. Lord. Crossover sa ilalim, dumukot. John Paulo, in and out. Andre, pull up J sa ilalim, Jimbo. Kumakamada sa ilalim. Lord di diskarte. Lord looking to capitalize. Lord on the three. Lord airball. Wag daw maingay. Ayan na, yung idol ko, Alejandro. Number 10. Pass to Jimbo. Pull up J. Jimbo in and out. Big rebound by Rivera. Rivera. Muntik na. Anarreta hinagis. Anarreta kanya pa rin. Anarreta walang halang. Oy, kanya pa rin. Grabe naman yung hustle ni Anarreta. Pass to bagong muka. Crossover. Sa ilalim. Pinasa sa kalaban. Ayan na yung mga player nating malulupet. Nagpakita na ng muscles. Jabok. No look pass. Sa ilalim. Pasahang mag-ama. The father and the son. Grabe naman yung father and son na yun. Father and son play. Pinasahan daw ng bunso. Lord. Pass to bagong muka. Sa ilalim, John Paulo. Pinasa sa kalaban. Andre. Anarreta on behind. Andre. Tumingin. Andre on the layup. Grabe naman yon. Too small, sabi niya. Too easy. Bagong muka. Scoop. Wow! Wow, what a shot. By bagong muka. Jimbo, gagamit ng balikat. Foul. Natapikan pala. Lord, de diskarte. Lord, crossover, haras by two. No look pass. Off the glass, kanino mapupunta? Big rebound by Jimbo. Anarreta, pinalusot sa kalaban, nasupalpal. Rivera sa gitna, pull up J. Big rebound by De Castro. Pass to Jabok. Haras ng pamangkin. Sabi ni Jabok, pamangkin ka lang. Grabe naman yung pull up J doon. The veteran Andre Alvarez, jersey number 3. Laguerta side stepping.
Hindi kumapit. Sayang yun. Harvey accelerating. Pasto sa ama. Pinasa sa... Nakuha sa anak. Ipapasa kaya sa ama uli? Pinasa nga! Wala nga lang. Anareta accelerating the kangaroo pass. Sa gilid. Up the glass. That's it. Tinapik pa yon. Natawa na lang sa pagkakataon na yun si De Castro. Wow! Wow! Tumingin pa! Sayang yon. Sabi, saan ka pupunta? May baba! Crossover? No look pass sa ilalim? What a Jabberwocky pass! Telescope daw, sabi niya, Jabok, kitang-kita. On the baseline shot. Kanino mapupunta? Pick up the ball. Crossover. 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 Oh, yeah! Na-ankle break ng sarili. Huwag kang mag-alala, naka-record. Lord, pass to Anareta on the tree. Anareta, masyadong malaki ang ring. Hindi tumama. Pick up the ball by Paulo. Paulo, tiningnan pa yung kalaban on the lefty layup. Andre, wide open. Libreng-libre. Pwede pang magkape. Anareta, pass to Rivera. Pass to Kuya. Lord, looking to capitalize. Easy lang daw. Didiskarte, Lord. Crossover, harass by 2. Pinalusot. Nakuha ni Rivera. Rivera, gagamit ng katawan. Rivera, on the traffic. Rivera pa rin. Pick up the ball by Jimbo. Harass by Anareta. Iwan. Jimbo, raragasa. The bulldozer attack. Ang bumangga, giba. Harvey. Tumira ng 3. Pick up the ball by John Paulo. Pass to jersey number 3. Crossover. Kanya pa rin. Pinasa kaya na Reta. Paulo. 3 versus 2. Paulo again. That's easy. Sleeping daw, sabi ni Anareta. Sleeping. Ni Yoyo sa ilalim, mga ngalabaw. Jimbo. Baby. Hinele. Parang hinele lang yung sumabay. Ano? Baby shot. Sa ilalim, butataka. Pupuwersa, Harvey pa rin. Lord, libreng-libre. Anareta, pwede pang magkape. The kangaroo layup. Ngumanga. Jumping yun Ayan na yung idol ko. Francis Tralala. Jersey number 18. Lord Didiskarte. Pass to Malones, number 3. Sidestepping. Nabutata nga lang ni Ronel. Ayan, Tito versus Pamangkin. Hinawi pa yung buhok. Hinawi kung magulo. Jabberwockies, harass by number 3. Pass to Idol. Sa ilalim, grabe. Pwede kang sumabay, wag lang daw malikot. Sabi ni Jim, ni Boss Jim. Wow! Wow! What a spin move by JP Laguerta. Nagkahiyaan pa.
James sa gitna. Ronel. Sinukat sa gilid. Libreste. Wow! Grabe naman yung steal. Oy! Yeah! Libreng libre. Oh, yeah! Nice hustle by jersey number 3. On the floater, in and out. Jim. Binitbet. Wala. Panes. Ayan na! Si Anareta. Ayan na! The hustle man. Mr. Motolite. Haras by 3. Haras by 3. Crossover. Binilang pa yung defender. Accelerating sa gitna. Jim! Grabe naman yun. Gian Paulo, libreng-libre. Gian Paulo, hinagis na lang. And puts it in. John Michael, hingal, kangaroo na. Binilang pa, oh. Sapatosin kita eh. Naka-Clay Thompson, sa parang Jim po. Panis, bago yung sapatos. Kaya pala ganado eh. Flex natin yung sapatos. Naka-Clay Thompson, no? Ang galing ah. Ang tuloy yung mga lamok eh. Nananahimik eh. Kaya pala ganado si Boss Jim. Naka-Clay Thompson. Bagong shoes, binyagan. Jabberwockies. Didiskarte. Hahanap na magandang spot. Wow! Grabe naman yung pasa na yon. Tumama nga lang sa muka. Laguerta, accelerating Laguerta. 2 points. Alvarez, crossover, haras by 3. Alvarez ni Yoyo. Alvarez! Ilista mo na. Blackman. Uy, biglang sumusulpot yun. Anareta. Haras by 2. Araneta. Wala pang benta. Uy! Grabe naman yung ikot na yon. Sinayawan pa. Too small daw. Too small. Uy! Naduling na. Jabberwocky. Haras by Paulo. Andre, wide open 3. Papasok kaya? Masyadong mahina. Andre again, pinasa sa ilalim. Nalito, pati kakampi. Nareta, pace of the day. Jersey number 3. Using the board of the glass. That's easy 2 points. Ayan na. Ayan na. Ayan na yung idol ko. Yari kayo. Sige. Subukan nyo. Subukan nyo lang. Ayan na. Sumab na yung anak. Lebeste. Kanina pa yon. Ganyan, galingan. Ayan na. Wide open. Wala. Kanina pupunta? Harvey. Offensive board. Nabuwersa sa ilalim. Kanya pa rin. Huli nga lang. Pupuwersa. Isa pa. Wow, yeah. Block by Almasan. Block by Raymond Almasan. Rock and roll. Hindi pwede yon. Jabberwockies. Jabberwockies on the long bomb. Jabberwockies in and out pa rin. Gian Paulo nagmamadali. Pasto Libiste. Libiste. Gumulong. Pasto Andre. Andre. Pull up J. Pasto number 3.
Inages na lang yon. Pletzerat and Potsinin. Jimbo, pagod na. Huli ka! Pisong-piso yon. Brought to you by Tapal Bulkasil. Bang! Oy! Nagagis ng granada. Tay, mamaya kayo mag-basket. Laguerta, zigzagging. Laguerta. Grabe naman yung dukot. Scoop underneath. Pagod na si Boss Jimbo. Hingal kalabaw na. Hingal kabayo pala. Jabberwockies harassed by Lebiste. Nginingitian lang. Makagisan daw ng granada. Suotan ka ng maskara niyan. Iwan ka. Patay. Yan na. Floater. Binantuman na. Binantunan na. Nabigyan. Kitang-kita sa camera. Pregnant foul. Ronel harassed by 2. Kanya pa rin. Falling away. Big rebound by Rivera. Pasto Lebiste. Babawi. Boom! Boom! Banggana. Tumira ng 3. Pass to Andre. Andre pull up. Big rebound by offensive board. Rock and roll! Rock and roll! Sino humarang? Pakita mo yung naharang. Sinong umarang? Grabe. Wala. Hindi pwede kay Raymond Almasan yon. Raymond Almasan ng Alaminos, Laguna. Man-to-man Man-to-man defense. Ayan na, mukhang humipit na yung depensa. Naiwan. Big rebound by Rock and roll. Harass by. Naiwan. Floater. Oy, tumingin pa yon. Tiningnan pa yon. Aray ko. Ang lakas naman nun. Kain daw, kain. Ayan na. Lebiste. Pasto. Nasundutan. Laguerta. Papording na tira. JP, the Bomberman. The Bomberman. Nice pass. Lebiste. Pinasa. Nagidne. Ready? Sir, tingin. Jabberwockies. Jim. Pupuwersa. Jim. Kanya pa rin. Kanino mapupunta? Jim pa rin. Nakuhanan. Nasobran sa puwersa eh. Easy yung layup doon. Listening by jersey number 3. Alvarez. Pull up sa ilalim. Ang ganda ng pasa. Kanya pa rin. Masyado mahina. Dinukot sa ilalim. Kanino mapupunta? Jersey number 3. 3 versus 1. Nasundutan. Sa ilalim. Ang ganda ng depensa. Alvarez. Side inbound. To Jim. Pull up J. Tumama sa board. Patay ang butike. Ronel. Big rebound by Almasan. Lebiste. Libreng-libre. Pwede pang magkape.
Game. Okay, ready, ready. One. Jabawokis, didiskarte. Pinasa sa gitna. Oh, ang ganda ng sukat sa gilid. Pass break to Lebiste, jersey number 9. Walang kahirap-hirap. De Castro. Jabawaki on behind by. Hindi na nagtangka. Baka mabigyan. Crossover. Nasundutan. Grabe naman. Ganda naman ang depensa ni jersey number 3. Jersey number 3. Oh! Bumagsak. Sige. Subukan nyo, sabi ni Jim. Alvarez. Stop and bump. Sa gilid. Jabawokis 2 versus 1. Jabawokis easy. Sige. Tuloy to. Walang putol to. Walang putol to. Grabe naman yon. That's ball game time. Picture! Sayang ang usta. Dito na sa gitna.